Ati na nũkũsyoka atwaiwe. Move on ya kwĩka ata? Nyekela ngona ĩ. Syoka vau ve wau waku, ndũkakengwe vaa. Ĩĩ, na wona atililikana vau, wĩonanie Mwanzengwa waĩ mũseo, nĩ wakwe, no asyai mekie ata? Asyai makaweta syĩndũ isu. Aye nĩngĩ ndiũweta, nĩngĩ wendo waĩ mũseo. Kang'aka mũndini mũkũũ, lakini akili yake ĩthiũũkĩlaa. Asu ndiũkũlya, twĩneenea kĩna, twĩneenea wendo. Nĩũkũlya, atha nĩ sawa, kwoou mwĩĩtu ũũ elea kũlwa nĩ mwanake ũũ nũndũ wa kwĩthĩwa nĩ mwoi. Kĩla kyendaa nĩ kyaũ? Aye ndũnzũngĩa. Elea kĩla kĩũtuma kĩtolwa ĩ mwanake, mwanake nĩ mwoi. Nĩ Mwanzengwa, yaani wendo waĩ mwingĩ. Nĩw'o ũtuma mwĩĩtu atolwa. Aw'o now'o nũndũ eka ndĩthĩaa no Mwanzengwa. Ũkweteka ti Mwanzengwa ĩ. Mwĩĩtu ndeva, ndwaiwa ĩkũlyo nesa. Nenyu atumĩa ma kĩkalo tũwetaa ũvala vaw'o. Nũkwĩw'a mwĩĩtu ethasya. Na nye tei nye na amũlea. Na asyai nĩmo mambatie. Kũmaanisha mwanake aĩ mũseo. Vaina itumi. Vaina itumi. Mwanake ũyũ ndaeke kwenda ũlikĩla ithunguni syaku. Kũu nĩwaumie. Ndekwenda ũlatie kana na kĩthunguni, ndeenda syĩndũ ile. Ũkw'a mwanake ũyũ ũkw'a na ũsanga monthe wewe kamwele twĩka myaka mĩini na ĩvia kĩkalo kĩndũ. Tũsilo katĩ. Ũkw'a mwĩĩtu vaa nũkwĩw'a, na nũkwĩw'a ĩkũlya. Nũkwĩw'a ĩkũlya mboni venja ũnesa, Makindona. Nĩweew'a mũkũlya ĩ, yo kwĩka wata? Mũndũ akolwa, ĩ, kwĩka wata? Nũndũ kĩndũ nĩ kĩu. Maybe nĩwamwendete. Yele, mana nĩ ĩvinda yĩla ya ũmũnthĩ, nĩ ĩvinda yĩla waĩle kũlwa kana, mwana, maybe nĩwaĩle kũlwa kana ve mũndũũme ũngĩ maĩ ndũũ. Aka nĩme, na vethwa vaili ũtonya ũkokethĩa mũndũũme ũla yu mwĩ nake o yu, maybe tiwe wendete. Wendete mũndũũme ũngĩ. Lakini nao, yu vayekalile ũndũ atwaiwe, my friend, ndwaĩle remain kwa mũndũũme ono iko, na wendo waku w'onthe ũitũngĩĩa vau. No yu ũla nũyo ũngĩ. Hai. Nĩ kĩla Mary kwĩanana nakwa. Kĩla Mary watũtavya. Ĩĩ. Kwĩanana nakwa, yu ndũ na interpret kĩla waweta. Ĩĩ. Ndendete mũũme ũũ wĩ nake. Basi, basi. Ũũ ethaa mwana. Basi. Na no ũthũku. Basi, no ũthũku ata? Na at the end of the day, ĩĩ, mũũme ũũ ũkũea mwana ũte wake nĩwe ũkũendeea kũũmĩa na nĩwe ũkaũmĩa. So it is time Mary a make a decision. Ose wote. A make decision ya ĩ. Ĩtha nĩngũendeea na kwĩkala na mũĩmĩ wa ũũ, ĩĩ, ũkũea mwana ũmbendete, ndeũmũũmĩsya. Ĩĩ. Maũndũ nelĩ. Ti atatũ yu. Tila communication. Ĩĩ. Na ĩthe ya mwana. Ĩĩ. Kana ĩ ya ũũ, mwanyie kono asyai matũlasimĩthisye nye mwa ndiona twĩthi vaasa. Koti yĩlawa vau mũsamũnzũ. Walika ũtwaene nĩ walika. No, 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 no. Vaa ve kĩndũ kĩmwe kĩkwĩtwa ilovi ya mwĩĩtu kĩw'e nesa mwana wake kũsũvĩwa. Asyai. Mwĩĩtu e thĩnanĩ, atha asyai ma mwanake ũmũtwaĩte yu nĩmekwenda vae na mũka. He, atha, nĩmalilye mona. Atha, asyai ma mwĩĩtu kũya nĩmalilye wethĩa maikwenda mwanake ũmwe. But fair kwa mũũme, ti fair, it is not fair. Ati nĩvo ngwasya ĩ, nĩvo ngwasya. Ekale kwĩ mũũme nĩ mũtwae. Nakwa nĩvo ngwasya, aume vaa ve mũũme o nũndũ vakesa ĩmbwa thĩna, asyoke vaa ve wau wake. Na ayĩkala nthĩ na asyai amea atĩĩ, nyie kĩkĩ nĩkĩalema, nĩkĩalema, nĩndatie, na kũnevia yaema. Yes. Ĩtikala indwawa nũ. Kamundi ve kamwĩlĩtu wĩw'aa mwaĩ ndũũ, akayunasya no mũndũ mũka mũnene. Ĩĩ. Lakini nĩwĩw'aa waaisye kwĩthwa ũtaamũtwaa maybe. Ĩndĩ nĩyasya ata mũndũũme kokũlĩwe ĩkũlyo yu. Ũkatw'ĩka wumaalũkĩte tondũ nĩnesie ũkwata nzĩa vaa nathi taoni na maaũ. Ai, we, ndũeke kyokwe, nakũlasya nĩnesa kwona ũngĩkũa. Hai. Ndũnaelewa ũndũ wa kũlya ĩ, ve madam mwaĩ ndũũ tene, na labda nĩmwaneenaa ngewa ya ĩsa ũtwaana kana kĩndũ kya mũthemba, lakini mũyaatwaana. No mũnthĩ although ti openly, no wĩsa ũkala nthĩ ũkasũanĩa ũkĩw'a wĩ regret nĩkĩ mwataanĩsye kana nĩkĩ ũtaamũtwaa. Ĩĩ, evo. Ai, mwakĩu kwakwa ti ta kĩvo, nĩwĩsĩ. Wĩkĩtwa ũkĩo, wĩkwĩtwa, wĩkĩtwa ũkĩo. Nĩwĩsĩ yĩtengemeae, yĩtengemeae meana. Yĩtengemea, yu wakũlya ũmwe. Oh, ĩĩ. Kũlya ũmwe ata? So, yu kũlya nĩ meana ata? Kĩu nĩkyo kĩ apply kwa kelĩtu kaa nũndũ wa kwĩthwa nĩ kanini. Kaineza ũvikĩa, but nĩ kanini. Akili. 23. 23, she's very young. Ena bwana, ndemwambĩa mĩndo nũĩkĩra alĩju, kana kamwe, na ena myaka 23. Nĩkyo mwasya, nĩ kelĩtu kanini, myaka 23, nĩ kana, actually, nĩ kana, na yu nĩũkũlya, wenda so, kainamba kũelewa. Ii no ila syĩtawa teething problems, ila syĩthwa nthĩnĩ wa mũtwaano. Ũkĩthĩa nũkũlilikana maũndũ mũnaĩ ndũũ, lakini already nĩwĩkomitĩie kwa ũngĩ. Yu kumanwa noyo yĩthĩa nũkwĩw'a kĩndũ kĩiku. Na ndio na thoi, no ũthi vala ve ũla mwendene. Ndũthi ethi kũu na ĩkala ngati na ũmisi. Wĩta mwa wa. Nũkwĩw'a. Nũkwĩw'a. Yu mwanza wa vai wote thĩna. Nĩwe confused. Yu thĩna wĩ. A make decision, enda mũũme ũũ wĩ nake kana enda ĩthaa mwana. Yes. Already meli mũtwae na akili yo kũya, meli na kunu, meli eba nũkona wendie bwa mwanake o wethĩa mwana. Syoka kwĩ koti nda wĩndũ ũkwete ngewa atiti tata wĩse kwa isha. Nĩ kenda mĩtwaano yitũ ĩvikie vaa waku ũvikĩte mwana. Ĩĩ. Twaĩle kwĩka ata? Waĩlĩte kwosa, no thĩsisye kyama, no yasye kyama kĩĩ, nĩkyo kĩna manifesto maseo, na nĩtakaa hapo, kũkĩweko nini? Basi. Ĩkala vau. Ĩkala vau ve kyama kyu kyaku. Nĩtwĩkye kwa atumĩa ala angĩ ma kĩkalo kwĩsĩla 0751992994, kana ũtũmani mũkuvĩ wa SMS 42992. Nĩtawa Boni. Bathi. Nako mwana Habibi. Asante sana, nĩ saa ya kana kĩlungu nĩ Maasanja na ndĩ na bado twenda na ũsũvĩa nzũũ sitũ nĩ kwondũ ũseo wa kambuni wa Osho Chemical. Twenda na ũsũvĩa nzũũ sitũ nĩ kwondũ ũseo wa kambuni wa Osho Chemical. Twĩ tũnaya ngewa ya nzeve kwĩkala ĩalyũka, ĩvĩndũkaa, mara kwĩna mbua, mara kwĩna sua, mara kwĩna mũumbĩ, mara kwĩna kũnenea. Yu mawĩthyũlũlũko ta asu kana nzeve ĩsu ya mũthemba ũsu nĩkũtetheesya mũno mawau kwĩthĩwa ĩndĩ maikwata nzũũ syaku kana mĩmeo ĩngĩ yaku, na ũkethĩa yu kũnyaĩĩka kwao nĩ mĩtũkĩ na kũvikĩa kũũlikĩlĩĩla na kũũvata ngetha. Wona mĩsũũ yĩendee na kumya wenze kana matutu, wona yambĩĩa kũtena. Matũ wone mambĩĩa kwĩtĩka, matũ wone mambĩĩa kũvĩndũa langi, na matũ mavĩndũa langi ĩmaanisha kana ĩla yĩtawa photosynthesis, ĩla nĩyo ya nzĩa ya mũmea kwosa vinya wa sua nĩ kenda ĩsyoke ĩseũvye lĩu, ĩyĩendeea nesa, na kĩtumi kĩu ĩndĩ mũsũũ waku wĩĩeteela ũsyae nesa, wona wambĩĩa ũsyaa ngava imwe imwe, kana ũkathi ũnũsyaĩte ũya ũisyaĩte, na syĩndũ sya mũthemba ũsu, na ũtwĩthĩa ta mũĩmi nĩwakwata wasyo, nũndũ kĩu tikyo kĩnaĩ kĩtumi kyaku kya kũinvest katika nĩma, ũna invest ya katika nĩma nĩ kenda ũkwate vaita. Kũu kũsiĩĩa mawau, kũvosya mawau ala maminĩte ũkwata nzũũ syaku kana mĩmeo yaku ĩngĩ, tũmĩa ndawa ya Classic 5EC kuma kwa Osho Chemicals. Classic 5EC nĩ protective, eradicative na curative, yaani nĩ kũsiĩĩa, nĩ kũmina, na nĩ kũvosya mawau katika stage syonthe, wĩthe nĩ ĩndĩ mekwambĩĩa kana nĩ makwatie na mekinyĩa. Wakũna Classic 5EC kuma kwa Osho Chemical, ndawa ĩsu nĩ kũmina mawau asu onthe. Ũketha wĩ na ĩkũlyo kana ũndũ wenda kũeleangw'a mũnango, neena na Osho Chemical kwĩsĩla WhatsApp. Namba ya WhatsApp nĩ 0791 720 516, kana free SMS line 2560. Toll free line nĩ 0800 724 211. Osho Chemical Industries Limited, we grow with you. Mavinda kwa mavinda tũyĩw'a itheka na itwĩte. Na ndatĩka 35 sya wĩoo, tũineenea kavilũ mwakonĩ. Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Athiani FM, ũũ nĩw'o wasya witũ, na novo ve vinya witũ. Na nũndũ wasya waku mwĩthukĩĩsya no mũvaka wĩw'ĩke, twĩenda kũneena naku tũkwĩthukĩĩsye. Kwa ũndũ w'onthe ũkwenda ũtũvikĩe vaa Athiani FM, ta maũvoo ala makĩtĩka vala ũĩ, mawoni kana maũnyungunyĩsyo, tũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kana SMS kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya ũtũmani mũkuvĩ, 42992. Namba ĩsu ya SMS nĩ 42992. Na no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya simũ, ĩla nĩ 0703663183, ĩla nĩ 0703 6 663 183 kana 0751 992 994. Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Asante sana. Ndatĩka nĩ 9 itiele syũngame mwendo wa saa 3. Ĩsani ya kĩkalo na kĩkalo nĩ kya atumĩa, tũtumĩa ndatĩka isu kũtethya kamwĩlĩtu kaitũ Mary. Ende kose mwelekeo wĩva? Athiani. Ĩĩ, wamũkĩte ata? Ĩĩ. Kabisa. Ĩĩ. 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 Yasya asyai mo wamũvatie aitwawe mwana ũsu. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay.